Siin on käkikeerajate nädala ringvaade. Uudised, mis austavad just sinu intellekti. Sel nädalal Toomepuu ohustab jälle Eesti käkikeerajaid. Laar garanteerib mahalaskmise. Savisaar ja Ratas näitavad lihtrahvale demokraatia pahasid. Ja Express kimbutab Ärma Toomast ja Evelini. Hakkame pihta! Eelmisel nädalal avaldas Delfi artikli pealkirjaga Jüri Toomepuu plaanib luua põlis eestlaste erakonda. Sama teade avaldas ka Postimees ja oma uudiste saates ka TV2. Näib, et Eesti käkikeerajate põlis vaenlane Jüri Toomepuu kavatseb luua põlis eestlaste erakonna, mille lipu kirjaks on õiglus ja ausus. See põhineb ta varem Delfis avaldatud ja palju tähelepanu pälvinud artikli, kus ta väitis, et aeg on selleks küps. Toomepuu ja Aate kaaslased ilmselt võtavad ikka veel tõsiselt põhiseaduse preambulat, mis väidab, et peame kindlustama ja arendama riiki, mis tagab eestluse ja Eesti kultuuri säilimise läbi aegade. See oli kasulik esimese okupatsiooni järgse valitsusele rahvusliku sildi all võimule pääsemiseks. No tublid Eesti käkikeerajad said aga kohe aru, et esmatähtis võimu kindlustamiseks ja võimu kandjate heaoluks on riigi varade ärastamine ja partokraatliku riigikorra loomine. See õnnestus suurepäraselt koostöös nimetatud endistega, kelle turvalisuse ja heaolu kindlustamiseks jäeti uue põhiseaduse alusel kehtima ka nõukogude seadused. Otsustati ka põlistada alalisteks elanikeks ja tulevasteks kodanikeks kõik Stalini ja ta järglaste poolt Eestisse asutatud venelased. Sellega neutraliseeriti osavalt Eesti käkikeerajate tülikaks muutunud ja ajast ja arust läinud põhiseaduse preambul. Toomepuu ilmselt loodab, et lihtrahva hulgas on veel küllalt neid, kes arvavad, et eestlased peaks jääma peremeesteks oma põlisel kodumaal. Me arvame, et pole vaja selliste ebapraktiliste ideede propageerijate ees hirmu tunda. Aga siiski peaksime juba aegselt välja mõtlema ja avaldama Toomepuud ja ta põlis eestlasti halvustavaid artikleid. Kuigi ajad on muutunud, sai Toomepuu kunagi siiski 4,6 isikumandaadi jao hääli, mida ei ole senini veel keegi teine ületanud. Kahjuks on Eestis ka ikka veel kohanemisvõimetuid, kes ei ole suutnud harjuda meie suurepärase partokraatliku riigikorraga, rääkimata piskoga läbiajamisest. Mõned arvavad koguni, et peaksime looma riigi, mis tagab eestluse ja Eesti kultuuri säilimise läbi aegade. Hirmu pole vaja tunda. Oleme kindlad, et meie geniaalne häälte ülekande ja modifitseeritud jagajate jadadega Dehonti metoodika valimissüsteem tagab tublidele Eesti käkikeerajatele võimu ja heaolu säilimise läbi aegade. Eesti tubli käkikeeraja, meie pehme ja karvane kaitseminister Mart Laar kinnitas eelmisel nädalal oma seltsivendadele, et tema garanteerib Eesti riigi ründajate maha laskmise. Selline tore isiklik garantii Laarilt üllatas paljusid ta vähem sõjakaid sõpru, sest nagu teame, ei suutnud Laar oma korpulentse kehavormide tõttu sooritada ülendamiseks vajaliku treeningut lipniku kursustel. Tal oli isegi raskusi püssiga märklaua pihta laskmisega. Seepärast antigi talle võimalus täita laskenormid oma kunagise kolleegi Edgar Savisaare pildipihtas sihtimisega. Laari tarmukas väljaütlemine tõestab, et ta erakordne ülendamine lipnikuks oli siiski õigustatud. Ta sõnades väljendatud surmapõlgav isiklik kangelaslikus väärib meie ülimat tunnustust. Mõned aravõitu tülinorijad,
küll avaldasid arvamist, et kuna Eestis ei tohi isegi kohtud surmanuhtlust määrata, siis võime meie sellise verejänulise avalduse tagajärjel tulevikus oma NATO ja Euroopa Liidu liitlaste silmis paari ja riigi tasemele langeda. Teised arvasid koguni, et Laari garantiid ei saa tõsiselt võtta, sest ta ise tõsiselt võetav lahingumees ei olevatki ja teatavasti lasid ta kaitsjad ministeeriumis kohe jalgu, kui pauk käis. Hulganisti kohale tulnud politseinikel küll õnnestus ründama tulnud mees auklikuks lasta, kui tollel lõhkekeha peos lõhkes, aga ega keegi ei saa garanteerida sellest õnneliku juhust tulevaste rünnakute puhul. Pealegi ei rünnanud too mees riiki, vaid oli arvatavasti Laari jahtima tulnud. Ta rumaluke ei teadnud, et Laar peale lõnad tööle ei viibi. Tulevikuks võib ka ründajad rohkem kui üks olla. Sellisel juhul Laari garantii kindlasti ei kehtiks. Eesti käkikeerijate liit aga arvab, et kriitikud on lihtsalt kadedad, et nad ise õige aegselt endid kangelase oreooliga ei ümbritsenud mahalaskmise garantii pakkumisega. Mart Laarile soovime me lisaks kasulikele relvatehingutele ka toredaid kangelaslikke veretõid. Eesti kõige kohanemisvõimelisema käkikeeraja Edgar Savisaare poolt juhitud Keskerakonnas tekkis enne kuulmatu olukord. Suurele juhile oli partei kongressil üles seatud vastas kandidaat. Kui tal oli lootust valitsusse pääseda, lubas Savisaar olla truul partei sulasel Jüri Ratasel lühikest aega Tallinna linnapea. Aga see läks ilmselt Ratasele pähe. Ta kandideeriski partei kongressil Keskerakonna juhiks ja mõneta sõbrad võtsid ta kandidatuuri isegi tõsiselt. Olukord hakkas juba sarnanema demokraatlike riikide valimistega, kus mitu inimest päris tihti kandideerivad sama ameti kohale. Eestis moodustab selline olukord väärnähtuse. Eelkõige ähvardaks demokraatlik valimine kõigutada võimustruktuuri Tallinnas. Meie pealinnas, Kalevite kantsis, on teatavasti Stalini poolt Eestisse asutatud ja esimese Laari valitsuse poolt Eesti alalisteks elanikeks põlistatud venelased juba enamuses. Nende rahvuskaaslane ja Putini sõber ning kaastööline Savisaar on seetõttu ainuke sobiv isik Tallinna linnapeaks. Kui ta oleks nüüd oma partei juhi koha kaotanud, oleks võinud see ohtu seada ka ta jätkamise linnapeana. Polnud muidugi vaja muretseda. Savisaar oskas rakendada meetmeid, mis panid üle aisa löövad partei sulased jälle paika. Ratas küll kaebas valimiseelsete intervjuudes, et Savisaar surub enda uuesti esimeheks ebaausate võtetega. Aga mis mind tegelikult tugevasti häirib on see, et tegelikult meie erakonna büroo on väga selgelt asunud ühe kandidaadi poolele. Keskerakonna oma ajaleht Kesknädal väga selgelt ja väga valikuliselt siis paneb infot, mis läheb ühe kandidaadi poolele. Ma arvan, et see ei ole nagu aus konkurents või see ei ole nagu võrdsetel alustel kandideerimine, kus üks kandidaat ei saa öelda, mis ta soovib või teine saab, nii et ta kasutavad partei raha endale partei siseseks kampaania tegemiseks ja igasuguseid muid riukasid. Partei kaaslane Laanet vihjas koguni, et kui muu ei aita, siis vahetatakse valimissedelid Savisaare näpunäidete kohaselt. Delegaate olevat ainult 1830, aga hääletamiseks oli tellitud 2200 valimissedelit. Nagu valimistulemused näitavad, lammatati Ratase rumal partei sisene demokraatia algatus efektiivselt. Vaevalt, et sellist enne kuulmatud olukorda Eestis enam kordub. Ega Savisaar pole asjatult tuntud kui Eesti kõige kohanemisvõimelisem käkikeeraja. Eesti Ekspress avaldas möödunud nädalal intervjuu Ärma turismitalu külalistemaja ehitaja Mait Ausiga, kes väidab, et Evelin tegi talle külma.
tuleb välja, et mitmed teisedki Evelini turismitalu ehitanud firmad on oma töötasust ilma jäänud. Eesti käkikeerijate liidul on rõõm kuulda, et Evelin ja presidendi kantselei selliste väiklaste ja pahatahtlikele süüdistustele ei vasta. Kantselei on võtnud ainuõige seisukoha, et selle peale vaatamata, et on tegemist riigi poolt üleveetava firmaga, kus mitmed riigiametnikud on Evelini teenrid, läks riigi kasast ärma ülalpidamiseks eelmisel aastal ainult umbes 1 000 000 krooni. Seega on seos riigiga niivõrd tühine, et on selgelt tegemist ärma toomase eraeluga, millest rahval pole vaja teada. Tublid kantselei ametnikud on võtnud malli meie pehme ja karvase kaitseministri poolt hiljuti ametisse määratud avalike suhete nõunikult, kes teatas, et ta pahatahtlike ajakirjanike küsimustele ei vasta. Ärma Toomasest sai kohe pärast Eesti naasmist tubli käkikeeraja. Ta sai kiiresti selgeks, kuidas osavalt seadusi eirata, kuidas kesklinna ametikorter erastada, elamuks registreerida ja siis mitmekordse hinnaga maha müüa. Ta taipas ka, et presidendi amet on Ärma turismitalule suurepärane reklaam, et ta saaks ka oma elumaja sinna ehitada, hakkas ta Evelinele seal ööbimise eest renti maksma. Rendiraha paneb Evelin kohe oma ridiküli, et kõik oleks juriidiliselt õige. Täitsa geniaalne! Egas keegi seda rendi asja või rendi hinda ikka uurima ei hakka. Mõned tülinorijad küll seletavad, et seaduse alusel on ameti isiku poolt ameti seisundi kasutamine omakasu saamise eesmärgil korruptiivne tegu. Aga sellistel on rumal tavatublide käkikeerajate osavaid tehinguid nii kui nii kritiseerida. Nad ei taha millegi pärast aru saada, et meie armsal kodumaal seadused ei kehti samamoodi kõikide jaoks. Ärma turismitalus Evelinele maaparandustöid teinud Heino Luik saab asjadest õieti aru. Raha kätte saada ta enam ei looda. Las nad siis saavad, nad on ju vaesed, ütleb Luik.